Ngaran han Amay, ug han Anak, ug han Espiritu Santo. An Ginoo mada unta ha iyo. Yada na kita han Sabado han ika-17 nga semana han katuigan. Ini nga santos nga misa aton ighahalad para han aton mga magsakit. Ngan basi kita matakos magsalin-urog hit santos nga buruhaton, aton pagdumdumon, pagbasolan an aton mga sala. Nagtutugan ako han makarahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, pagpasibaya. Tungod han akon sala, han akon sala, han akon dako nga sala, sanglit nangamaya ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, igapakaon niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoyan kita han magrahom nga Dios, pasayloon aton mga sala, dad-on kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Mag-ampo kita. O Dios, ikaw an nagpapanalipod han ngatanan nga naglalaom ha imo. Kon waray ka, waray gamhanan, waray baraan. Huraa kami han imo kaluoy ug panimangno, basi ha pakatagamtam namon yana han mga lumalabay nga kaupayan ha kalibutan, maibuslong namon an amon paniplat ha mga butang nga nagpapabilin ha kadayonan dida ha imo nga amon Pangulo ug Magturugway. Pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo, imo Anak, nga upod ha imo kan Espiritu Santo, buhi naghahadi Dios ha dayon nga mga katuigan. Pagbasa tikang han basahan han Levitico. Naghimangraw an Ginoo kan Moises didto ha Bukid Sinai, pag-ihap hin 70 ka tuig nga maabot hin 49 ka tuig ngatanan. Niyan, dida han ika-10 nga adlaw han ikapito nga bulan, an adlaw han pagtubos, pagsugo hin usa ka tawo hin pagtrumpeta ha bug-os nga tuna. Dida hini nga paagi, iglalain niyo an ikakalim-an nga tuig, ngan igsasangyaw niyo an kagawasan ngadto han ngatanan nga mga umurukoy han tuna. Sulod hini nga tuig, ig-uuli ngadto han tunay nga tag-iya o han iya mga tulin an ngatanan nga hiagi nga iginbaligya, ngan ibabalik ngadto ha iya panimalay an ngatanan nga iginbaligya nga uripon. Diri niyo pagtatamnan an iyo kaumhan o pag-aanihon Diri niyo pagtatamnan an iyo kaumhan o pag-aanihon an aranihon nga turukla han iyo uma, o pangunguhaon an mga ubas didto han iyo mga urubasan nga waray niyo paghawani. Magiging baraan gud ha iyo an bug-os nga tuig. Kakaunon la niyo adton mga abot tikang han kaumhan nga waray niyo pagtrabahoa. Dida hini nga tuig, ig-uuli ngadto han tunay nga tag-iya an ngatanan nga hiagi nga iginbaligya. Sanglit kon magbaligya kamo hin tuna ngadto han iyo igkasi Israelita, o pumalit kamo tikang ha iya hin tuna, ayaw niyo pagbuhata an diri kaangayan. Ipasikad an bayad han tuna dida han kadamo han mga tuig nga pagpupulsan an tuna ngada han pag-abot han tuig han pagpahiuli. Kon damo pa an mga tuig, murumahal man an bayad. Kundi kon gutiay la an mga tuig, burubarato man an bayad. Kay an iginbabaligya amo an kadamo han mga abot nga mahahatag han tuna. Ayaw paglimbong hin iyo igkasi Israelita, kundi kahadluki ngan tahura niyo an Ginoo nga iyo Dios. An pulong han Ginoo. An iyo baton, pagdayawon ka han mga nasod, O Dios. O Dios, pagmaluloy-on manggad ha amon. Imo unta kami pagpakaupayon. Tan-awa kami ha im kamaluloy-on, ngan sabton han tanan imo kaburut-on. Tanan mga nasod unta mahibaro han katalwasan nga natikang ha imo. Maglipay na unta adton kanasoran, ngan magkaranta an nga may kalipayan, kay matadong an paghukom mo ha tanan, nga tanan nga nasod im ginmamandoan. Kay an katunaan namunga hin duro, naghatag hin abot hin ani nga husto. An Dios nga aton Dios naglipay ha aton. An Dios amo an ha aton nagbendisyon. Katawhan ha tanan dapit mag-uruyon, pagyukbo ha iya hin matinahuron. An Ginoo mada unta ha iyo. Pagbasa kinuha han Ebanghelyo nga sinurat ni San Mateo. Hadto nga panahon, nakabati hi Herodes nga hadi ha Galilea mahitungod kan Jesus. Amo gud hiya hi Juan nga parabunyag nga nabanhaw, ginsiring niya an iya mga sakop. Sanglit may-ada niya hini nga gahom hin pagbuhat hin mga milagro. Kay ginpadakop, iginpagapos ngan ginpapiriso ni Herodes hi Juan. Ginbuhat niya ini tungod kan Herodias nga asawa han iya ngahaw bugto nga hi Felipe. Ginsiniring hi Herodes ni Juan nga parabunyag, "Diri tugot nga pangasaw-on mo an asawa han imo bugto." Karuyag ni Herodes patayon hi Juan, kundi nahadlok hiya han mga Judio, kay gin-isip nira nga manaragni hi Juan. Dida han kaadlawan ni Herodes, sinayaw an anak nga babaye ni Herodias ha atubangan han ngatanan. Duro an kalipay ni Herodes, sanglit nagsaad hiya ha iya, "Nagsusumpa ako ha akon ihahatag ha imo an bisan ano nga imo pangaroon." Ha paglarang han iroy niya, nagsiring hiya kan Herodes, "Ihatag ha akon yana dayon Sinalod hin plato an ulo ni Juan nga parabunyag. Nabido an hadi, kundi tungod han panumpa ginhimo niya ha atubangan han iya mga dinapit, nagsugo hiya nga tumanon an pinangangaro han daragita. Sanglit, ginpapugotan niya hi Juan didto ha bilangguan. Gindara an ulo nga sinalod han plato, ngan ginhatag ngadto han daragita, ngan gindara han daragita ngadto han iroy niya. Niyan inabot an mga tinun-an hi Juan, ginkuha nira an iya lawas ngan iginlubong. Pagkatapos, napakadto hira hin pagsumat kan Jesus. An maupay nga sumat han aton katalwasan. Nagpapadayon kita hin pagbasa han libro han Levitico, ug an aton pagbasa yana, naghihinabi hiunong hiton familiar nga term ha aton, Jubilee. Jubilee. Ini nga mga celebrations naton singbahan, periodic celebrations naton singbahan, mga Jubilee, actually, gintikang ini dida hini nga libro hiton Levitico. Ano ini nga Jubilee ginbubuhat han mga Israelitas? Ira ini ginbubuhat every 50 years. An pagbubuhaton nira every 50 years, an ngatanan nga mga utang han ira igkasi Israelita ginra-write off. Ginwawara bugway. Pagkatapos naman, kon may-ada mga uripon ha ira, gintatagan ngahaw hira hin freedom. An mga tuna nga ginprenda, an mga tuna nga ginbaligya, iginbabalik ngadto han original owner. Amo iton an Jubilee. Baga an tuyo dinhi, paghatag hin fresh, new start ha kada usa. Pagkatapos naman nga waray usa nga tawo nga mag-under control hin usa nga tawo. So baga, fresh start ngatanan, ngatanan. May-ada ka tuna ngahaw, original nga tuna, wara ka utang, pagkatapos naman, libre ka nga tawo. Amo it konsepto hiton Jubilee. Iton pakiana, ginbubuhat ba ini mga Israelitas? Tinuod ba ini nga tuptop an ira pagbuhat hini? Waray dako diskusyon hini, pero iton punto dinhi, this is an ideal way of living hin usa nga community. Amo iton ideal hiton usa nga Kristohanon nga katilingban. Everything is given a new and a fresh start hiton kinabuhi. Kay iton ngatanan nga mga butang, iton tuyo para ha aton ngatanan. Basi kita magkamay-ada disente ug tama nga panginabuhi. kabugtoan, pag-ampo kamaton halad, karawaton sa Dios Amay nga makagarahom. Ginoo, karawata ini nga mga halad nga amon nakuha tikang han imo kamaupay, basi tungod han imo grasya, ini nga mga baraan nga mga misteryo magsantos han amon tunan-o nga kinabuhi, ngan magdara ha amon ngadto han kalipay nga waray katapusan, pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. An Ginoo maada unta ha iyo. Bayaw an iyo mga kasingkasing. Pagpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, angay sadang gud nga magpasalamat kami ha imo. Diri ka nagkikinahanglan han amon mga pagdayeg, kundi an amon hingyap hin pagpasalamat ha imo, usa ini nga upan nimo ha amon. An amon mga pag-ampo hin pagpasalamat, diri makakadugang han imo pagkaharangdon, kundi makakahimo ha amon hin pagtubo dida han grasya pinaagi kan Cristo nga amon Ginoo. Ha amon paglipay nag-aawit kami han imo himaya upod an kaanghelisan, hin waray hunong nga pagsiring. Puno an langit ug an tuna han imo himaya. Himaya ha kahitas-an, mahimaya ha unhian, nga nakanhi ha ngaran han Ginoo. Santos ka gayod, Ginoo, burabod nga tanan kahingpitan, sanglit nangamuyo kami palusa ha imo Espiritu, basi santoson nga mga halad, ngan tungod ha amon mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Sa naitubyan nga kamatayon han iya kalugaringon, kinuha an tinapay nga nagpasalamat ha imo, iya ginpinitpinit ug hinatag han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawata niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay an akon lawas igtutubyan tungod ha iyo. Sugad man, kaman panihapon, kinuha an kalis, pasalamat liwat ha imo, ihinatag na han iya mga tinun-an nga nagsiring: Karawata niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay an irimnan akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uula tungod ha ngatanan nga mga tawo, basi pasaylo an mga sala. Buhata niyo nga hinumduman ha akon. An misteryo han pagtuo. pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginhahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay nga kinabuhi, irimna han katalwasan, ha pagpasalamat ha imo, ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamaya kami imo kami tanan nga naangbit han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumduma an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan, ngan hingpita hiya pahigugmaay, upod kan Francisco amon Papa, kan Crispin amon Obispo, ug han ngatanan kinmarawat han sakramento han orden. Hinumduma liwat an amon kabugtoan nga pinmahuway na, puno hin paglaom hira babanhaw. Pasudla hira ngatanan nga mga minatay ngan nagkapawan imo himaya. Kaluoy kami ngatanan, basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon, upod han Baraan Birhen Maria, Iroy sa Dios, han Baraan nga Jose Esposo, han Baraan nga mga Apostol, ug han ngatanan nga masantos nakalipay ha imo ngatanan katuigan, itugot nga magdayeg, maghimaya kami ha imo, pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya, pagdayeg, magarahom nga Amay, ha dayon nga mga katuigan. Yana, pag-urusa kita pagkanta han Amay Namon. Ama nga langit, pagdayawon an imo ngaran, ikanhi mo ha amon an imo ginhadian. Ipasunod an imo pagbuot dinhi ha tuna, sugad man ha langit. Tagan mo kami niyan hin karan-on namon, ha ikinaadlaw. Pagwad-on mo an amon mga sala, sugad han pagwara namon han nakasala ha amon. Diri mo kami Basi diri kami pagdag-on han pangulay, kundi bawia kami han karat-an. Bawia kami, Ginoo, han ngatanan nga karat-an, tagan kami hin kalinaw hini nga mga adlaw, basi pinaagi han panabang kamaluy-on, dayuday migawas kami han sala, ngan matalwas kami ngatanan kasamukan, samtang malipayon kami nagpapamulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Ginoo Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man han imo mga apostol, "An kamurayaw bibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw hatag ko ha iyo." Ayaw asay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan. Ngan sumala han kaburut-on, ihatag an kamurayaw pagkaurusa, ikaw nga buhi nagahad, ha dayon nga mga katuigan. An kamurayaw han Ginoo dayuday maada unta ha iyo ngatanan. Ipakita ta yana an kamurayaw nga nagahad dinhi ha aton. Kalinaw ni Cristo. Kordero han Dios, nga nagkukuha han mga kasalanan han kalibutan, maluoy ka. Maluoy ka ha amon. Kordero han Dios, nga nagkukuha han mga kasal-anan han kalibutan, ihatag ha amon an Ini an Kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, barahan adto gintatawag ngada han panihapon han Kordero. Mag-ampo kita. Ginoo, nakasarok kami dida hini nga langitnon nga sakramento, an waray pagpapas nga hinumduman han pagsakit han imo Anak. Pinaagi hini nga upa han iya waray kusukol nga paghigugma, dada kami ngadto han amon katalwasan dida ha iya, nga buhi naghahadi ha dayon nga mga katuigan. Alayon pagkaluhod. Nobena han Birhen Maria han Medalya Milagrosa. Sarabat. Higugmaon nga Iroy han Dios, nadaraon ako ha imo, ug naluhod ako ha imo tiilan, ha pagpasidungog ha imo, ug ha pagpasalamat han imo waray sukol nga kamaupay. Ha espesyal nga paagi, akon iginpapadangat an pagtahod nga hadto ug ngada yana iginhahatag ha imo han Ginoo Jesu-Cristo. Ha ilarom han imo titulo, an Birhen han Medalya Milagrosa, akon iginpapadangat ngada ha imo an akon mga panginahanglan ug akon mga pag-ampo. O Iroy han Dios, ipangamuyo gad ako han imo Anak. O Iroy han Magtaralwas, buligi ug tabangi ako yana nga adto ka na kaupod han imo Anak. Dida hini nga nobena, himoa nga mas makagsubad pa ako ha imo ug han imo Anak. Tutdoi ako hin pag-ampo, buligi ako pagsubay han kinabuhi ni Jesu-Cristo, O Birhen nga Iroy, ikaw nga gintawag nga lingkuranan han kinaadman. Himoa nga makaangbit ako hini nga diosnon nga kinaadman, agod an akon kinabuhi maging tinuod nga ladawan han Kristohanon nga kinabuhi. Panabangi ako, ikaw nga akon yana ginpapasidunggan, ha ilarom han imo hamili nga titulo, an Birhen han Medalya Milagrosa. O Maria, nga iginpanamkon ka hin waray anuman nga sala. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya, an Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babayi ngatanan, ug gindadayaw man an imo anak nga hi Jesus. O Maria, nga ginpanamkon ka hin waray anuman nga sala. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya. An Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babayi ngatanan, ug gindadayaw man an imo anak nga hi Jesus. O Maria, nga ginpanamkon ka hin waray anuman nga sala. Maghimaya ka, Maria, puno ka hin grasya. An Ginoo nga Dios aada ha imo. Gindadayaw ka labi han mga babayi ngatanan, ug gindadayaw man an imo anak nga hi Jesus. Hin hilom, ig-ampo naton an aton tagsa nga intensyon. Sarabat. O Iroy han akon Magtaralwas, ig-ampo mo ako ngadto han imo Anak. Pangaroa ha iya nga mas kilal-on ko pa hiya hin urohilarom nga pagkilala, ngan tumuo ako ha iya hin mas marig-on pa nga pagtuo dida han iya mga pulong, mga buhat, ug mga kasugoan. Himoa ako nga tangkod nga anak han, nga singbahan han imo Anak, an Santa Iglesia Katolika, matinud-anon diri la ha pagsunod han mga kasugoan han singbahan, kundi labi na han espiritu hini, nga amo an imo diosnon nga pagkaluoy ug pagpaid para han ngatanan. Buligi ako hin pagingsusbaranan diri la ha pulong, kundi pati na ha akon mga buhat. Amen. Salve. Sancta nostra. Deus tuus, misericordis oculos, ad nos converti. Kyrie eleison, benedicit. Dom fructum ventris tui, nobis post hoc misererimus Gentium, O clemens, O pia, O clemens, O pia, O dulcis, O dulcis Virgo Maria. Pray for us, O Holy Mother of God. Let us pray. Almighty everlasting God, by the cooperation of the Holy Spirit, you prepared the body and soul of Mary, glorious Virgin and Mother, to become the worthy habitation of your Son. Grant that by her gracious intercession, in whose commemoration we rejoice, we may be delivered from present evils and from everlasting death through the same Christ our Lord. May the divine assistance remain with us always. Usa la nga pahibaro, iton aton parokya nag-aandam hiton aton appointment hiton diocese yana nga Lunes, an prayer rally. Tungod hini nagtatawag hin special meeting, yana nga alas 9, syahan han mga opisyales han Pastoral Council, ikaduha an mga officers han youth, ikatulo an mga lay ministers, ikaupat an mga seminarista. Yana nga alas 9. Ini nga meeting baga, so again, urgent or not well disseminated, pero it's available, please attend. Alas 9 hiton aga, didi kita ha kumbento. Pastoral Council, tapos naman an youth officers, an lay ministers, ug mga seminarista. An Ginoo mada unta ha iyo. Bendisyon kan magaraham nga Dios, Amay, Anak, Espiritu Santo. Human an misa, baluna niyo an kamurayaw ni Cristo. tears I cried and left you out of the blue. It's hard leaving you the way when I never wanted to. Self-denial is a game and strange I never wanted until there was you. 'Cause I've learned the